Hariho umugani mpora nca nese none ko muwuzi, muga ndawuciye umenga ntabwo mwari muwuzi, w'ikinyamasyo toroti. Uwo mugani uri mu Congereza, uri no mu Gifaransa, uri hose, mugabo niho uca umenya ico arico. Leta inyoni yashimye inkumi ku nkuba, irayishima, barashimana, baremezanya ko bagiye kubakana. Inyoni ikirazira abwira abavyeyi iti: "Jewe nagomwe umugeni, nari nagomba muje kunsabira umugeni." Inyoni ziti: "Ku nkuba turahazi, utariyeroka nturonka umugeni." Kurya ubu basigaye bakota abantu baja kuvuga ijambo rya dot, ubu barakota kweri. Ivyo kera ntivyabaho, ntivyabaho. Ubu barakota umuntu aja kuvuga ijambo atazi na so na sokuru, atazi n'umuryango uvukamo. Baza ngo: "Mwe muri bande?" Ngo twumve ko atagishikira gisaza bagiye kurongorana. Agatangura kubaza ngo: "Mbe burya muri mu muryango wuwe?" Nawe rero inyoni zagiye rero zirabona ziti: "Nawe muri twebwe niyihe iriyeruka?" Zirabura inyoni yovuga ijambo ku nkuba. Niho zaza ziti: "Dukote." Zica zizumvikana ko ikikoko cariyeruka cari ikinyamasyo. Ico kinyamasyo rero kiraza ati: "Rero bashe ndababwire," ati: "Nivyo, jewe ijambo nzorivuga, mugabo rero murabona sinshobora gushika ku nkuba nta mababa afise." Twebwe amababa turayafise. Urumva iyo abantu bicaye hamwe, solution ziba zihari. Inyoni yose cifata ibaba iryubi ihomekako, yose bahomekako. Ikinyamasyo gica kigira ibibaba binini byinshi gose binini. Urumva inyoni zose, imwe yose yashizeko, gica kiba umwami w'inyoni. Kiti: "Sawa." Ti rero kugira uje ugende hariya ku nkuba, umuntu wese aba afise izina ry'ubuhizi. None rero inyoni yose muri délégation tuzojana twese, imwe yose nitora izina ryayo. Imwe iratora izina, iyindi igatora, iyindi igatora, iyindi igatora. Hagira rero ikinyamasyo ati: "Nanje rero ngira ntore." Ati: "Je nitwa Vutusi, je nitwa Vutusi." Ati: "Ni sawa." Rero yagenze neza, ziraguruka rero, ziragiye gusaba umugeni ku nkuba. Baricarika, uvuga ijambo niwe yicara imbere, niwe chef de délégation. Kandi noneho urumva ko caboneka ko ari cami kinyamasyo. Baricarika ngaho imbere, hanyuma rero batangura kuzimana. Harya mwana hamwe bahora bazana mu tuntu nzeye ibyo baza kuzimana, urazi ko baca bavuga ngo: "Baza muhagarare ngaho tubaze dusenge." Siko bagira? B'abakobwa bagaca bahagarara, naco cace mvuga ngo: "Baza murindire," ngo: "Ça, c'est pour qui?" "C'est pour vous tous." "Ah, ni sawa, zana rero." "C'est pour vous tous, zana." Barazana, barunda imbere y'ikinyamasyo. Hanyuma gica kibwira inyoni ati: "Burya rero imigenzo yo ngaha batangura guha chef de délégation. Mwumvise ko c'est pour vous tous." Jewe gica kiregera ko kirarya za ku nkuba naho. Ati: "Inyoni zifise iyindi mico, habanza kurya chef de délégation, akaza guha abandi abanje kurya ahejeje." Urumva zaba inyoni zirindiriye ko ku nkuba babanza guha chef de délégation. Inyoni ziri patient, zirarindiriye ko zizimanwa. Baba hari iwabo w'inkuba nabo bati: "Inyoni bwawe zishatse baza kureka chef akabaza agafungura." Kumbe kirarya, hasigaye amagufa. Ati: "Bwa bundi ntibabahaye kwe." Ati: "Namwe nimwakira aya magufa, nta kundi." Inyoni zisha zirashavura, zishavuye ati: "Ntaco, nawe turaguhana." Imwe cikura ko ryaba bajyaye, iyindi rya ryubi, iyindi rya ryubi. Zica zigurukira, ikura kuguruka, isigara kitagira ibaba. Kiza kuhamanuka gute none? Inyamanza icibwira iti: "Je sinokugira ivyo abandi bakugize, reka nkwereke, ndakorohereza ingene za kumanuka. Urabona ubuntu kigira amababa, reka ngende hariya hasi duce dushiraho ibintu vyoroshe biri mu mva ibimatera, ivyatsi." Aturaza kuraba harya mu rugo iwawe, uza kubona amavaevye, abantu baguma basohoka binjira, bazoba bariko barabishiraho. Ubonye ata muvuma bahagaritse, uca ukoroka, uza kugwa ku vyoroshe. Gaca karamanuka iti: "Mugira mutegwe n'umwasi, zana ibintu vyose vy'ibisuti, vy'ibisongoye, ibibuye, murunde ngaha mu rugo, umwasi agira aze." Kikaguma kiri hejuru, kikubona gusa bava hejuru, kibona barahejeje, kica kirakoroka, kica kiramenagurika. Harya rero mubona bijya bikokiye bigumye n'inkovu. Urumva rero leta, icyo bita leta, urumva umwenegihugu wese yafashe ingufu ziwe araziha iyo leta twita mvyeyi, ni ukuvuga ikibatunganiriza bose. Iyo rero uwo muntu, iyo leta idakoreye abenegihugu, ntihajya aho caba imvururu mu gihugu, abantu baca bagumuka. Abenegihugu nabo rero bakugumukanye, urazi ni révolution. Kandi nk'ivyo abantu burya b'indongozi mwene ivyo nivyo bakwiye kumenya. Ico gihe rero urumva umwe wese aca atwara ryaba bagiwe na muri contrat social. Rero nuko Léviathan icitunganiriza bose, ikacerereka ntihagire uwugendera ku wundi.